Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyasının öndercisi Nikolay Kraytor. Zaman hayır olsun sizä, Nikolay İvanoviç. Zaman hayır olsun. Hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün Çadır-Lunga kasabasından katılmaa deyni bizim programamıza. Siz dä saa olun, ani teklif ettiniz beni. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyası çeketti kendi işini taa 2006-cı yılda. Bu 17 yılın içindä asoţiaţiya hem halk ustacıları, angıları ona girerlär, anılmış oldular diil sade Gagauziyada hem dä Moldova devletindä, ama uzak sınır aşırı da devletlerdä. Nikolay İvanoviç, annatsanız, ilk kimä geldiydi bu fikir, bu ideya kurmaa bu kurumu bizim regionumuzda? O vakıtlar, 2006-cı yılda, çok vardı usta, kim pek anılmış, ani istärdilär nesoy da yapmaa bir, olsun, bir gruppa ustalık, ani öteyä dooru getirecek kendi işini, verecek nasaat gençlerä, gösterecek nesoy ustacılıı geçirmää, nesoy var bizdä ustalık bizim Gagauz erindä, neçin çok usta vardı. Ama ozaman fabrikalar kapandılar. Bu kovrovıy fabrikalar, bir şekilä te nesoy da zor vakıt, yoktu, ani olsun telä birleşmäk bizim ustaların arasında. Da biz topladık 25 kişi, da düşündük, naşey yapmaa. Yapêrız halk ustaların birlii. Gagauzça birlik, союз. No ozaman yoktu bu bizä разрешение versinnär, ani olsun bu laf rusça. Biz gagauzça braktık onu. Zakon deerdi, ani lääzım olsun asoţiaţiya. O üzerä biz Ассоциация «Народные мастера Гагаузии». Lääzım çizgilemää, ani Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyasının kurulmasında durdular bölä anılmış insannar, nicä Gagauziyanın ilk bayran kurucusu, resimci, susakçı rametli Pötr Vlah, avtonomiyanın şannı kultura zaametçisi Dmitriy Kara, resimci Pötr Novakov, Moldova devletin şannı kultura zaametçisi Pötr Petkoviç, angısı yapêr halk instrumentlerini, hem dä çoyu başkaları. Nikolay İvanoviç, annatsanız Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyasının baş davaları için. Baş davaları o hem ilk kaçırmamaa, kaybetmemää ustacılıı. Çünkü bu pek büük iş verer o ustalara, kim eldän geçirer, kendi zanaatlarını yapêr. Üüretmää gençleri, göstermää sergilerdä, nelär biz yapêrız. Biz yapêrız te o işleri kendi elinnän, biz yapêrız bütün üreklän. Biz savaşêrız, ani bizim işleri, nelär biz yapêrız, görsünnär, kim bunu beener, kim sever, kim sayêr. Neçin ustalık şindi bu vakıda, bencä, bakayım, geçti 17 yıl, biz taa olduk büük, taa çok usta bizdä, bizim birliktä. Hem siz dediniz Pötr Vlah. Pötr Vlah, Novakov, Kara, Petkoviç, bu te o anılmış ustalar, kim bizim asoţiaţiyada ilkti. Pötr Nikolaeviç Vlah, onun adına bu yıl 18 martta biz yaptık bir büük bir sergi Çadırda. Da büün bizä halk topluşu verdi bir yortu, ustalara deyni bir gün yortu. Bu yıldan bizdä var Gagauziyada kendimiz yortumuz. 18 martta. O için öteyä dooru, gelän yılda, ani bizä geler şindi 2024-cü yılda biz neetleneriz çaarmaa bizä musaafir ustaları Kişinövdan da, Kauldan da, ani görsünnär bizim tarafı, bizim ustacılıı. Da biz lääzım, nicä deerlär, yaşayalım hem birliktä, hem bilelim biri-birimizi. Siz nicä bir yaradıcı insansınız, üüredici, angısı çoyunu üüretti hem üüreder bu meraklı, gözäl zanaata, ilerletmää deyni kultura paalılıklarını, angıları bizim dedelerimizdän bizä kaldılar. Söleseniz, ne lääzım yapılsın büünkü günnär, kaybelmesin deyni bu meraklı zanaat? Bän kısacana söleyecäm, nesoy bana benim mamu sölärdi. Biz küçükkän, batyu büüdü, dädum verdi batyoyu Kaula. O orada üürenärdi zanaatı. Şindi Kaula vermää yok neetin bobalar. Neçin herbir kasabada var er, neredä üürederlär çocukları zanaat. Bizdä kasabada da var o er. Ama nesoy da olmadı, te o nesoy plannarda koyardılar, ani bizdä dä olsun birkaç köşä, birkaç kabinet, biz neredä durardık, orada da o eski okulda, orada da oturêrız. Ama bizä bir şey lääzım olsun yardım. Biz bekleeriz o yardımı. Neçin örtü akêr, içindä lääzım yapmaa remont. Çocukları üürederiz yazın. Yazın sıcak. Kışın biz orada işleeriz, orada suuk. Nesoy biz var nicä bu problemleri açmayalım. Biz onu açêrız, söleeriz. Bizä, biz dä istämeeriz, ani çocuklar oraya gelsinnär, suukta işlesinnär. Bak, bu vardı. Yapardık çay, işlärdik, yapardık sora sergi uşaklara. Görärdilär analar da, bobalar, ani bu islää iş. Ama yok te o, nicä demää, bir yardım, bir, ne deerlär, kimi ayırdık, ani dönsünnär bizä dooru. Bän İrlandiyada 16 yıl bän gördüm, nesoy orada yardım ederlär. Bizim küçük Gagauziyada, bir Gagauziya var Moldovada, da yok te bu te dooru yardım. Ne zamandan çekiler bu problema, hem dä kimä siz danıştınız yardım için? Çok, çok kimä danıştık. Danıştık halk topluşa da. İstediydik 50 bin, dedilär, yok, siz asoţiaţiya, yazın proekt. No, durun, bän bilerim, var ölä insan, kimä yardım oldu. Dom başkana kaç yıl geeri verdiydilär. Çocukları üüretmää deyni orada. Üüredärdilär, verdiydilär para, yaptıydılar remont. Şindi bän bilerim, var bizim dostumuz Petri, o Beşalmada. Orada da primariya verdi ona para, verdilär bu küçük okulu. Orada yapêr master-klasları, üüreder uşakları. Kendi dä orada razvivaţiya olêr. Usta adam. O lääzım düşünmesin, naşey yapmaa, ani akmasın üstündän, ani kar savurttu da akmasın da düşmesin o tavannar. Düşerlär. Biz dä naşey dä yapêrız, savaşêrız yapmaa. Ama orada lääzım büük para. Çadırlıın Kara administraţiyası, primariyası var. Siz danıştınız mı onnara? Danıştık. Ne söledilär? Yaptım bir mektup da, pismo. Gittik TİKAya. Госпожа Özdenoğlu, ona da yaklaştık. Konuştuk. Ama te nicä deerlär, taş durardı orada, orada da durêr. Yok te, ani desin, ani ya naşey yapalım, ya oturalım bir sofraya da, bek bişey az, ama sizä yardım edecez. Te o te, bän isteerim sölemää, ani büün, kısaca, ne kadar var usta, büük yaşlı var. Bizdä Pötr Novakov, Pötr Nikolaeviç Novakov. Bu yıl oldu 70 yaşında. O anılmış usta, заслуженный работник культуры Гагаузии, заслуженный работник культуры bizim asoţiaţiyada. Стефанида Дмитриевна Стамова, Пётр Петкович, Лидия Ивановна Тодиева. İnsannar var, kim işleerlär, kim okulda, kim Dom tvorçestvoda üürederlär, başarêrlar, getirerlär kendi işini. Ama var bir köşemiz, da orada yok nicä raat işleyelim. Biz kaybederiz te bu vakıdı, учебный год. Neredä kışın var nicä üüretmää. Hem var insannar, kim isteer üüretmää. Ama bizim ustalar yaşlı, yavaş-yavaş giderlär. Biz 17 yılın içindä beş usta geçirildi. O üzerä bän, nicä deerlär, çannarı lääzım çekedim düümää, ani bizi işitsinnär. Biz hep o insannar, kim üüreder sportçuları, kim üüreder tanslara, dans. Biz dä, nicä deerlär, носитель культуры. Декоративно-прикладное искусство. Biz Petrin okolan gittiydik Ankaraya, insan bakardı onun o gobelennarä, şaşardılar. Nesoy bu, yaalı boya mı, bu iplik mi? Ölä, bän şindi söleyim dä, bacaklarım titreer, ani bu işin pek, ne sölemää, kaçınêrız, ani bişey yapmaa. Ani bizim dä geldiinä vakıt geçirilmää, bizim dä kalsın, kim deyecek saa ol, ani bizi üürettilär bu büük ustalar. Siz pek dooru sölediniz, ama söleseniz, Gagauziyanın Bakannık komitetinä danıştınız mı bu problemalan, bu soruşlan? Çünkü bileriz, ani bizä geldi eni, söleyecez, Gagauziyanın başkanı, angısı yardımcı olêr, bän söleyecäm hepsinä kolayına görä. Te siz kendi sıranızda. Açan 8 yıl, biz 8 yıl geeri alacez, yaklaştıydık bizim başkanımıza İrina Vlaha, çok problemnär açtıydık. Geldiydik oraya altı mı, edi kişi. Marina Semönovna da oradaydı, pek islää bizi kablettilär, sesledilär, yazdılar. Ama olmadı te o, nicä deerlär, büük yardım. Sadecä oldu bir laf. İşleyin ellärlän. Büünkü başkana, da, siz büünkü başkana taa danışmadık. Neetleneriz gitmää, grupa toplandı. Ama şindi bu pazar bizdä olacek bizim toplantı. Biz lääzım в новой редакции уставы, значит, geçirelim. Hem ondan sora toplanacez bir grupa. İsteyecez bizi kabletsinnär da, ne bizim var problemalar, açıklayacez. Neçin susmaa diil lääzım. Kimi teklif ettiniz? Şindi biz bunu sobraniyadan sora, bu, neysä, teklif ettik. Taa büün dä, yarın da teklif edecez. Bizim primarı Anatoliy Afanasyeviç, neetleneriz Leçu Görgöriçi, saa ol. Deputat. O da bizä çok yardım etti bu yortu günündän. Nikolay İvanoviç İvançuk. Hem bizim kasabada var anılmış insannar. Konstantin Vasilyeviç Keliş, Duloglu Födor Petroviç var. Bizim ustalık, kimnän biz сотрудничать ederiz, o Gagauziyanın öndercilerini siz teklif edersiniz mi? Onnar... Bän sanêrım, afedin, Nikolay İvanoviç, siz teklif edersiniz onnarı gelän pazar gününä sizin toplantınıza. Onnar geleceklär, açıklayacınız problemanızı, bän sanêrım, onnar kolaylarına görä yardımcı olaceklar sizin asoţiaţiyanıza. Neçin? Çünkü bizim bu ustacılık, angısı kalmış bizä üzerlän, üzerlän yıllar, taa bizim dedelerimizdän, o diil lääzım kaybelsin, o sade lääzım ilerlesin hem dä zenginnesin. Saa ol. Söleseniz, kaç kişi büünkü günnär Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyasına girer hem dä hepsi mi Gagauziyadan? İstedim sormaa, te yılktan, açan 17 yıl geeri çekettiniz çalışmaa, açan yılktan açtınız kendi kapularınızı, kaç kişi vardınız hem dä büünkü günnär geçti, şindi 17 yıl, kaç kişi varsınız? O учредительный собраниеда biz vardık 25 usta. Bir, iki, üç yıl, iki, üç beki yıl, biz ölä getirärdik 25 usta. Çıkardık sergilerä, gidärdik Kişinöva, yapardık küçük te ölä мероприятие uşaklara deyni, festival, konkurs, ani göstermää, biz var. Da bu pek bizi, kızıştırdı. Da, kızıştırdı da biz yavaş-yavaş çekettik kalkınmaa. Bizi çekettilär tanımaa. Da bir usta yaklaştı, öbür iş, naş yapmaa da sizinnän olmaa, sizinnän sergilerä çıkmaa. Da yavaş-yavaş biz çekettik kabletmää. Bizdä şindi 92 usta. Ama taa çoyu ustalar Gagauziyadan. Hem çok usta Çadır kasabasından. No bän isteerim sölemää, ani bundan kaarı var bizdä ustalar, kim bizä geldi, hem tanıştık onnarın, o da büük ustalar, Kauldan. Bitki üç yıl pek çok bizä danıştı, hem bizim aramızda şindi ustalar başkenttän, Kişinövdan, stoliţadan. Neçin oradan? Neçin orada da var bizim gagauzlar, kim buradan orada yaşêêr, buradan duudu, orada yaşêêr. Onnar da bizimnän istedilär olmaa. O üzerä bän isteerim sölemää, ani bizim kapularımız açık. Kim isteer bizimnän olmaa, buyurun, gelin, biz sizä annadacez, nesoy olmaa bizim aramızda, nesoy ötää dooru ilerletmää işleri. Asoţiaţiyanın temsilcileri diil bir sıra parasız geçirdilär master-klasları hem konkursları uşaklar için. Hep ölä kurdunuz sergileri hem konţertleri, paraları angılarından verdiniz Gagauziyanın hasta insannarına ilaçlanmak için. Siz nicä bir büük harftan ustacı, söleseniz, ne lääzım yapmaa, ki bizim genç olannar taa aktiv katılsınnar bu paalı zanaata, angısına görä enidän işlettirmää hem dä ilerletmää ustacılıı, angısınnan zanaatlandılar bizim dedelerimiz, hem angılarına uydu korumaa büünkü günnerädän. Bizim dä borcumuz korumaa, ilerletmää hem dä zenginnetmää ustacılıı. Ne lääzım yapmaa, ki taa aktiv katılsınnar bizim genç olannar? Bän bunu pek annêêrım. Çünkü bän işledim okulda 21 yıl. Технологическое воспитание, ileri deerdilär труд. Çocukları üüretmää, nesoy tutmaa çokanı, nesoy inser kakmaa, nesoy hrendiyi, nesoy hrendelemää, nesoy yapmaa bir şkatulkacık mı, bişey, bir скворечник mi. Çocuklar lääzım bilsinnär bunnarı. Bizdä şindi vakıt geldi объединённый uroklar, ИЗО hem технологическое воспитание. Naşey var nicä bu üüretmän etiştirsin 45 minutta. O bilmeer, naşeydan tutunmaa. İlkin bunu mu, onu mu? Bu pek büük zadaça. Bän bilerim, ani başka devletlerdä muzıka, труд, fizkultura, onnar da öbür urokların arasında sayılınca bilimli, nesoy, çocuk. Ders. Ölä ders. Lääzım olsunnar. Neçin onnar olmadıynan çocuk beki üürener islää, beki matematikayı, beki başka predmetleri, fizika, himiya, ama o lääzım bişey becersin ellän yapmaa. Bän söleyim, nicä var, bän saa ol deerim, ani benim моим наставникам, kim beni üüretti. Neçin bu zanaat, nelär bana verildi, hem Allah bana yardım etti, bän bunu kullanayım, bu zanaat beni doyurêr. Kim sizi üüretti? Okulda vardı, sekizinci klasta üürenärdim, Mihail Petroviç Kiseev. O bizdä, bizim aramızda, bän açan üüretmendim dä, bizim aramızda biz onu pek sayardık. Hem ona telä nicä deerlär, şaka deerdik, mälka. Ani biz onu pek sayardık. O adam pek çok yaptı çocuklar için. O onnarı üüretti, onun stanokları işlärdilär. Onun da okulunda bän işledim 4 yıl. O beni yalvarardı. Kolä, yalvarêrım, gel bana, bän pensiyadayım, kimsey istämeer gelmää. Bän dedim, Mihail Petroviç, gitmeyecäm, neçin sizin мастерская, o показательный. Orada lääzım olsun taa büük ustalar. Нет. Bän 3 ay düşündüm dä verdim laf, ani gelecäm. Da işledim, saa olsun o da, geçirildi o. Vardı taa bir adam, kim bän geldiynän slujbadan, armiyadan, bana verdi bir dooru yol. Nicä deerlär, üç yolun arasında bir dooru yolu bulmaa lääzım, da ondan gitmää. O Vladimir Petroviç Konstantinovdu. O da rahmetli. Pek sevinerim, ani benim yaşamamda bu iki adam, kim bana verdi te o dooru yolu, da bän bu ustacıı aldım da onu şindi, nicä deerlär, savaşêrım kimäsä dä gençlerä getirmää. O üzerä dä biz şindi bu soruylan şindi bän isteerim sölemää, ani lääzım olsun bir er, neredä gelsin o çocuk komfortno, sıcak makar olsun birşik, bişey akmasın yukarıdan, da o bişey yapsın gözellik, da görsün dünnä, bizdä var bu преемственность. Ani biz vereriz bizim ustalıı bizim gençlerä. Da onnar te bu te estafetayı, nicä bän deerim, flag, bayrak, ustaların bayrağı kaldarmaa da getirmää yukarı. Neçin bu da bütün dünnedä saygılı, sayêrlar. Elbetki, herliim yoksa da koşullar, neredä siz çalışasınız, hem dä genç olannar üürensinnär bu käämil zanaata, elbetki, ilerlemeyecek bizim kulturamız bu uurda. Onuştan taa bir şey söleyecäm, ani siz, nicä düşündünüz pazara geçirmää toplantıyı, teklif edin Gagauziyanın önderciliini, kaldırdınız soruşları, zerä bu bizim kulturanın bir önemli payı. Ondan kaarä, ani sizin kurumunuz çalışêr korumaa hem dä ilerletmää ustacılıı, hep ölä asoţiaţiya geçirer sergileri dä. Annatsanız, ne kadar hem neredä kurdunuz käämil sergileri yapılmış işlärlän eldän? Bilerim, ani taa zeedä sizdä var yapılmış işlär. Büün, saa olun, getirdiniz birkaç, var sizin kolayınız bizim yardımımızlan gösteräsiniz, annadasınız bizim siiredicilerä sizin käämil yapılmış odundan işleriniz için. Saa ol. Biz çok devletteydik sergilerdä. Turţiyada, Bolgariyada, Sankt-Peterburg, Zelöna Gora, Polşa, Ukraynada, bizi hererdä karşıladılar da dedilär, ani sizi seftä göreriz, isteeriz görmää sizi tekrar birkaç kerä. Gelin, buyurun. O üzerä bän Ankarada fuarda, onda da onar gün, 10 gün fuar, o pek çok. Bizim burada çıkêrız Moldexpo 3-4 gün. A orada 10 gün. O lääzım dayanmaa, lääzım göstermää işleri, lääzım oraya getirmää hem ii işleri. Saa ol, bizi teklif ettiynän biz herzaman gidärdik, gösterärdik bizim ustacılıı. Bän ne yapêrım? Bän üürendiynän Ukraynada резчик художественной резьбы по дереву, дипломная работа benim lääzımdı olsun bir iş, ani bän kabledim o diplomu. Da bän düşündüm, naşey yapmaa da deerim, yapacam bän çotra. Ama çotra neredä bulmaa, bilmeerim. Da bana söledilär, gidecän kole Kişinöva, bulacan Maruneviç Mariya Vasilyevnayı, da o sana yardım edecek. Bän geldim Mariya Vasilyevnaya, o bana bir çaycaaz yaptı, kendi gözlemecini, dedi, nesoy yoldan geldin, lafını sora söleyecän, ilkin bän seni çaylan karşılayacam. Saa olsun. O zaman tölä oldu bir canlı, ürekli bölä bir laf düşündük. Da bän o zaman diploma deyni yaptım tölä bir çotra. Da bän diplomu защитить ettim. Bana dedilär, nesoy bu çotra bu gagauzlarda. Kaçıncı yılda, Nikolay İvanoviç, yaptınız bu çotrayı? 1986-cı yılda. 1986-cı yılda. Da bän diplomu защитить ettim da bana dedilär, nu, pek islää, sana vereriz, nicä deerlär, ürek, ani ötää dooru bunu yapasın da taa gözäl olsun. Ama nesoy onu oraya, nesoy siz şarap oraya dökersiniz? Bän dedim, biz şarap dökeriz, ama bu bän taa üürenmedim. Bän yaptım, nesoy, tölä taftadan gibi, kayışı da vardı hepsi. Ondan sora, saa ol, Mariya Vasilyevna o zaman bana yardım etti da bän koydum neetimä, bän lääzım ötää dooru yapayım bunu. Da bän, nicä deerlär, varsa da, если есть цель, надо идти к нему. Не можешь идти, надо бежать. Не можешь бежать, надо лечь в направлении цели. Da elini orayı atmaa. O üzerä bän çektim yapmaa çotralar, bendä çotralar yarım kiloluk. Nesoy gözäl, nesoy käämil. İçindä bän dökerim пчелиный воск, da sora şarap var nicä dökmää, sayım şarap. Burada var bölä bir çotra. Sölediniz, yarım kilodan kaç kiloya kadar yapêrsınız? Ya, bu te 1 kiloluk. Bunu bän aldım o insannardan, kimä nezamansa yaptıydım da, onnar bana zakaz verdilär. Şindi bän yapayım bir zakaz. Germaniya istedilär. O ayledä 50 yıl yaşadılar bilä. Adı onnarın Valter hem Karin. Altın düün onnarda. Onnarda altın düün, evet, dooru. Hem bu şindi, nicä deerlär, taa hazır diil, ama burada 90% hazır var. O üzerä ötää dooru bizdä uje gidecek boyamak, içini doldurêrım vosklan. Bitkidä, açan işi bitirerim, bän koyêrım клеймо мастера. Bendä burada yazılı Kroytor Nikolay. Çok yapmêêrım çotra, neçin onun nesoy yapması da yapêr vakıt, hem savaşêrım, ani herbir çotra olmasın bir türlü. Bu çotra bölä benzämesin da. Herbir çotrasında var kendi sıcaklıı. Bän yaparkan onnarı, bän unudêrım hepsini, naşey olêr dünnedä. Ondan sora bän geleyim dünneyä genä. Açan bitireyim işi. Nikolay İvanoviç, bravo, söleseniz, nesoy aaçtan yapêrsınız bu çotraları? Gagauzça şindi söleyämeyecäm, nesoy, ama rusça липа. Благородное дерево, без сучков, хорошо режется, pek islää kesiler. İsteerim sölemää, ani bizdä dä var çok usta. Komratta da, Çadırda da, Dmitriy Stepanoviç Kara, Balaur Vladimir, Viktor Lungu, Çadırda Nikolay Manev, bän yapêrım. Var taa birkaç usta. Nu, ne söleyim? Bän sevinerim, ani bän bu zanaatta yalnız diilim. Da biz buluşêrız, göstereriz kendi işlerimizi. Te nesoy da dönersin nicä te o topçaaz da savaşêrız, bizi saysınnar, bizi annasınnar, hem bu çotra. O gider, diil sade düünnärä. Şindi duuma güününä dä var nicä te başka bir şey te teklif etmää deyni meropriyatiyalara. Bän yaptıydım Dom kulturaya, Baurçuya. Çok, çok işlär, çok yaptım çotra. Ama şindi deerim, sayarsam, bana geler bir, beki, 100-ün üstünä var. Bu yaşta ne kadar yaptım. Bu yıl yaptım sade iki çotra. Şaştım. Geçän yıl bendä sekiz çotra vardı. Onardan taa ne kadar yapardım. Çünkü ne dä yapmasa adam kendi ellerinnän, pek unikal hepsicii. Çünkü insan bütün canını, fikirini, kuvedini, becermesini, kendi sıcaklıını koyêr bu paasız işä. Nesoy duygular sizi kaplêêr yaparkan nesoysa şedevrları, deyecez. Çotradan kaarä siz getirdiniz taa biri, bakayım, odundan taftacıkları da. Te söleseniz, yaparkan ne duyêrsınız? Bän isteerim sölemää, bän yaparkan bu taftaları, bölä çanak yapêrım, bizim государственный символ, bizim gerbimiz, просто dekorativ yapêrım çanacıkları. Bana deyni bu pek önemli, neçin bän taftaylan işlärkän bana geler o, bän kablederim taa çok energiya. Bän bilerim, ani insannar, var ölä insan, ani aaç kim verer energiya, a var kim energiya alêr. Bän gördüm bir kerä parkta bir karı yaklaştı bir aaca da ona sarmaştı. Bän deerim, naşey olêr, sora sordum. O dedi, ani bän ölä yapêrım, neçin var ölä aaç, kim alêr prost energiyayı, a var aaç, kim verer islää energiyayı. Şindi nicä var nicä annamaa, angı aaç verer islää energiyayı? Bän sayêrım, ani te bu lipa, o verer islää energiyayı. Bän onnan işlärkän bana geler, ani bän nesoy da açılêrım, hem... İsteersiniz sölemää, herbir aaca başka türlü yaklaşêrsınız, ölä mi? Var nicä işlemää bu yımşak aaç. Ama bän işleerim te o aaçtan, ani taa kaavi dä, dub, yasen, var glediçi. Onnarda gözäl struktura. Bu aaçta onda struktura te ölä nicä deyni однородный. A öbürlerindä var gözäl struktura. Da o üzerä var nicä onnardan çok işlär yaptım. Yaptım скульптурную резьбу. Bir däduylan bir babuyu yaptım. Ölä büük skulptura, insan, nicä deyni, üüsekli. Babucuk tutêr ekmek hem peşkirdä, dädu da tutêr çotrayı. Bıyıklar da var. Halizdän gagauz. Da. Söleseniz, Nikolay İvanoviç, nicä bütündän geçti, var nasıl sölemää, bu yıl Gagauziya halk ustacıların asoţiaţiyasına, nesoy çıkışlarlan yaklaşêrsınız 2023-üncü yılın bitkisinä? Bu yıl çok işlär yapıldı. Bän söleyim, nicä var, şindi çekedäsin saymaa, parmak etişmeyecek. Ama nelär biz yaptık, biz hepsini yaptık bütün üreklän. Yaptık insannara deyni, bütün üreklän bizim işleri yortularda gözellik göstereriz. İnsan da nelär beener, alêr kendinä, nicä deyni, beki baaşış yapmaa kendinä, beki evdä bir erdä kullanmaa. Hem ne yapacez biz o yıldan şindi geler? Bän düşünerim, ani benim bir var neetimdä te bu okulu açmaa, da o okul çalışsın. Bana deyni o pek önemli. Neçin deyni, üreem acıêr, açan isteerim yapmaa, da etişmeer te o te yardım. A yardım lääzım gelsin te o insandan, kimi biz ayırêrız. Neçin deyni onnara bizim var umudumuz, ani bizä yardım edeceklär. Siz neetlediniz hem dä plannadınız bunu yapmaa gelecää 2024-cü yılda. Bu okul lääzım açılsın. Küçücük orada, ama açılsın. Da sıcakta, gözäl, biz o çocukları üüredelim. Kızlar şvat etsinnär. Çocuklar yapsınnar bir şey taftıylan. Kim kilim kırsın. Bu lääzım ilerletmää. Bölä sayêrım. Siz dooru sayêrsınız. 2019-cu yılın bitki ayında sizi nicä uzmanı Moldovanın ustacıların birliinä kablettilär. Bu baalantılar var nasıl Gagauziya ustacıların asoţiaţiyasına da kapuları Evropa açsınnar. Neçinki Moldovanın ustacıları katılêrlar alış-veriş sergilerinä nicä Germaniyada, Polşada, Daniyada, Bolgariyada, Rumıniyada hem dä başka devletlerdä. Ne söleyeceniz? Hazırsınız mı, kapular açılarsa sizin için? Bän çok sevindim, açan beni kablettilär Moldovanın halk ustalıın asoţiaţiyasına. Çok var orada büük ustalar. Bu yıl Kişinövun günündä Dень города buluştum, tanıştık. Bu yıl asoţiaţiya Meşteri Popular din Moldova 30 yaşında oldu. Bizim asoţiaţiya 17, onnar 30 yaşında. Ama söleyim, orada pek anılmış insannar var, pek ustalar, ustacılık. Onnar giderlär başka devletlerä. Bän taa, nicä deerlär, через Союз taa gitmedim. Olmadı ölä bir приглашение, ama deerim, her olasıydı, bän kabledecäm dä savaşacam göstermää bizim ustaları, gagauzları başka devletlerdä. Umutlanêrım, ani bu olacek gelän yılda. Hem dä çünkü yaklaşêr eni 2024-cü yıl, sizin büün var kolayınız danışasınız, kutlayasınız Gagauziyanın, bu sırada Moldova devletin, dünneyin, söleyecez, yaşayannarını, ne soysa nasaatlan, sözlän. Buyurunuz. Saa ol. Gelän yıl, eni yıl bizä deyni pek lääzım olsun önemli. Neçin biz bileriz, ne olêr dünnedä. Biz kör diiliz. Üreemiz taa acıyêr, açan neredäsä kan döküler. Allah versin hepsinizä. Sizä dä, Polina, bizä dä. Kim dä olmasa, gagauz mu, ukrainец mi, rus mu, hepsi lääzım yaşasınnar mirdä. Bu dünnedä Allah vermiş bizä, biz yaşayalım da biz çekişeriz. Çekişmeyin. Yaşayın gözäl da ayırdıynan dooru yolu, gidin o yoldan. Neçin o sizi getirecek o dooru işlerä. Saa olun. İstediniz sölemää, ani yıl olsun usluluk dünnedä. Elbetki, dooru sölediniz. Biz dä kendi sıramızda Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı sizi dä kutlêêr gelän 2024-cü yılın saalık, uzun ömür hem dä hepsi neetlär, angılarını neetlediniz, Allahın yardımınnan çıksınnar asla hem dä, çünkü sizin, söleyecez, dün dekabrın 11-indä 60 yaşını tamannadınız, elbetki, Allah baaşlasın uzun ömür, saalık, uygunnuk sizin diil kolay işinizdä hem dä ii başarılar sizdä, sizin aylenizdä, sizin uşaklarınızda. Saa ol. 60 yıl o çok diil. 50 yıl o az, 70 yıl o çok. İlerleyecez, yaşayacez, Allah yardım etsin, işleyecez. Sizä dä büün, Polina, isteerim sölemää saa ol, eni yıl yaklaşêr. Sizin te bu te gözäl, ani durêr burada masada bu bir telä bir pano. Çamcaazın bir parçacıı. Baaşlêêrım sizä bir telä bir gözäl bir baaşış. Çok-çok saa olun. Olsun sizin dä GRT-da olsun telä bir gözäl bir ustalarda. Çok-çok saa olun. Baaşış. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra sizä sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya Ustacılar Birliin Asoţiaţiyasının öndercisi Nikolay İvanoviç Kraytor. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.